Otuli poshitunda nohedhi, oshilongo nomukalo gwasho, nena tandi ke mu etela esimano lyomutoko. Omutoko ngaa gwetu ngu hagu zi peziko uuna tatu temeni. Esimano nelongitho lyomutoko moohedhi dhAawambo. Omutoko ogwa simana shaashi ohagu keelele iinima koontuko. Ngaye omunafaalama, ya pethimbo nee lyaAguste shampa ala aantu ya longo, ngele omwa tala ekende ndino olina ombuto yandje ndeyi tulile mo omvula ya ziko, nuumvo nee aantu shi ya kunu, Tandi hupitha po nee ombuto yimwe natango inaandi yi longitha. Ombuto ndjino onde yi tula omutoko, yi li mekende, ndee sigo opaife inayi tukwa. Andiya ndi yi kuthe mo mu tale, oshoka ohamu ti aaye, iinima yimwe mbi hayi popiwa oyiifundja. Wete ko? Oyi wete? Kashana number one, wete? Inayi tukwa, ashike omolwomutoko. Ndee oomvula omulongo otadhi piti po ngaa, ombuto ndji natango ndi yi na ala, ngele onde yi tula mekende muno, e tandi tula mo omutoko, itayi ningi sha. Omo ala tayi kala mono, ndee natango otayi gwedha ko ala omutoko. Wete ko? Ala omutoko ngaa te siikile ko. Ombuto yandje otandi otandi yi pungula megumbo. Kutya nee ombuto yiilya, kutya nee ombuto yoontanga, ngele omwa tala kende kwawo ndino li na oontanga, oontanga ndhino nadho onde dhi tula mo omvula ya zi ko, oontanga ndhino oontanga dhomanuwa, nadho onde dhi tula mekende mu omvula ya zi ko, paife odha ninga omvula dhili mekende nda tula mo ashike omutoko ndee oontanga odho andho inadhi tukwa, inadhi ningwa sha. Odhi li nawa. Ya, mpano elalakano lyokaudio hano otandi mu longo kutya iinima yetu yOshiwambo oyindji oya simana. Otandi dhi shuna mwala, tandi umbile momutoko natango kashona, nga te siikile ko. Monale nee moohedhi dhetu dhAawambo oshoka kakwa li ku na oofiliza ndhono paife omuntu ho vulu okulanda omweelelo e to tula mofiliza, Aakuluntu yetu unene oomeme oya kala haya pungula onyama uulethimbo. Ndishi omuvali moluyo ihamu pu, oluyo lwomuvalakadhi lolwene ihalu pu. Ihalu kala olwala. Ohamu kala ngaa mu na ekaka lyompungu ndyono li li mo, osho wo uundhingu we wu nunina ngaa esiku tapu ya aayenda. Onyama ndishi ngele owe yi pungula nande uule woshiwike oto adha nale tayi ningi oshushi. Ya li nee taya kutha nande ongaashi oondhingu dhawo ndhono, yo ote dhi gogo momutoko, sha edhi gogo momutoko nee dhili ngaashi ngawo, ye ota pungula moluyo. Ta pungula moluyo, ondhingu ndjino otayi vulu okukala oomwedhi dhili ntano yili moluyo, inaayi tukwa, inaayi ningwa kooshushi. Sho ta ka yi tula po, oheyi yogo owala omutoko, teyi tula momeya ye oteyi yogo omutoko, ye ota tulile po aayenda. Esimano lyomutoko moohedhi dhAawambo. Ishewe omutoko guno ohagu vulu okutulwa piimeno. Hagu tulwa piimeno unene mbono ye na evi hali zi uupuka. Ya omutoko nee natango monale oguna oshilonga oshindji, ogwa kala ngaa hagu longithwa anuwa nomokuyakula.